Hola a todos. He visto diferentes teclados mecánicos divididos en dos mitades y quise saber si se podía crear uno a base de un teclado de membrana. Sé que no es lo mismo que un teclado mecánico, pero solo quiero saber si es posible hacerlo. Usando este teclado de un portátil dañado, lo primero que toca hacer es separar todas las teclas retirando estos puntos negros de plástico y para mayor facilidad pues los retiré utilizando un cautín. Una vez retiré todos los puntos, las teclas caen fácilmente y queda al descubierto la membrana del teclado. Esta la retiramos o la despegamos más bien de su base metálica fácilmente, una vez todas las teclas están por fuera, y vamos a proceder a recortar cada una de las teclas. A continuación lo que hice fue recortar un trozo de metal del tamaño de una tecla y usarlo como guía para poder recortar cada una de las teclas de la membrana. Inicialmente las recorté con un bisturí, pero me di cuenta que es mucho más fácil recortar todas estas teclas con unas tijeras. Al separar las membranas me doy cuenta que tiene la parte superior, la parte central y la parte inferior. Decidí usar unas pequeñas tiras de papel aluminio ya que no encontré forma de conectarme a la tinta conductible de la membrana. A continuación lo que toca hacer es pegar el papel aluminio sobre las membranas en forma horizontal y vertical. Para pegar el papel aluminio a las membranas me decidí utilizar colbón para papel. Usando una pequeña gota y con ayuda de un alambre, lo aplico en finas líneas sobre la membrana. Me aseguro de que quede suficiente colbón para que el papel se pegue correctamente. Hago varias pasadas del colbón hasta que esté satisfecho con el resultado. Una vez esté el colbón preparado, le coloco encima el papel aluminio y lo adhiero a la membrana haciendo presión y pasando los dedos para retirar el exceso de colbón. Esto lo puedo hacer con los dedos o también puedo hacerlo con alguna herramienta o un destornillador plano que me permita extraer todo el exceso de colbón. Igualmente hago el mismo procedimiento para la otra mitad de la membrana. Para crear cada una de las teclas voy a utilizar una baquelita de cobre, la cual voy a recortar con el mismo molde metálico que tengo en pequeños cuadritos. Una vez tengo todos estos cuadros cortados, les hago los agujeros necesarios y la división de las partes superior e inferior. Para asegurarme que el papel aluminio tenga buen contacto con el cobre, le apliqué soldadura a cada uno de los lados del cobre. A continuación vamos a pegar la membrana sobre cada uno de los cuadritos de cobre que tengo preparados. Para pegar la membrana al cobre utilizo pegante instantáneo. Primero le aplico directamente sobre el cobre pegante instantáneo y ponemos la membrana de la parte inferior asegurándonos que queden los agujeros en su posición. Seguidamente vuelvo y aplico más pegante instantáneo y a continuación le colocamos la membrana de en medio, igualmente asegurándonos que los agujeros queden alineados con los de la parte inferior. Podemos utilizar algunas pinzas para facilitar este trabajo. Nuevamente, para la parte superior volvemos y aplicamos más pegante instantáneo y a continuación le colocamos la membrana de la parte superior, asegurándonos que la tira de papel aluminio quede hacia abajo, de tal forma que tengamos nuestro botón listo. A continuación, para pegar o asegurarnos que el papel aluminio haga contacto con la baquelita de cobre, vamos a cortar dos tiras bastante delgadas de cinta pegante. En este caso utilicé una cinta de color rojo, de la cual saco dos pequeñas tiras y a continuación la vamos a pegar alrededor de nuestro botón, asegurándonos que el papel aluminio está haciendo contacto con el cobre. Finalizamos el pegado y el exceso de la cinta lo recortamos con unas tijeras. Hacemos lo mismo con la segunda tira de cobre. Igualmente le colocamos nuestro trozo de cinta pegante, lo envolvemos bien, nos aseguramos de que haya buen contacto o buena presión del pegante y recortamos el exceso. Utilizando un bisturí le retiro el exceso de papel aluminio que nos quedó en la parte inferior de nuestro botón. Lo recortamos con mucho cuidado para no ir a arrugar el papel aluminio que ya hemos pegado anteriormente.
A continuación vamos a pegar nuestras teclas. Primero le vamos a pegar la base de la tecla sobre nuestra tecla que creamos con sus agujeros para que casen perfectamente, y para mantenerlo en su lugar le vamos a aplicar nuevamente pegante instantáneo. Una vez tenemos nuestra base pegada, ya lo único que tenemos que hacer es armar nuestra tecla. Colocamos el caucho en la mitad, el cual actúa como resorte de nuestra tecla. Aquí tengo ya una tecla finalizada. Como pueden ver, funciona correctamente y se rebota como si tuviera un resorte interno. Y de esta forma ya finalizamos nuestras teclas. Colocando todas las teclas sobre una plastilina puedo visualizar dónde van a quedar cada una, y de esta forma hice un molde de plástico en una impresora 3D, dejándole espacio para cada una de las teclas y un espacio para poner el microcontrolador. A continuación, pegué todas las teclas sobre el molde de plástico, nuevamente utilizando pegante instantáneo, y este es el resultado que tenemos a continuación, el cual nos permite con la mano izquierda, en este caso, utilizar todas las teclas. Una vez tengo todas las teclas listas, lo que hice fue utilizar una matriz de cables entre teclas para hacer filas y columna, y todas las conecté a un microcontrolador Arduino Uno. A continuación, lo único que hay que hacer es programar el microcontrolador y probar. Creo un sencillo código que lee todas las filas y columnas y las transmite a través de los puertos serial. Entonces vamos a probar cómo funciona en este momento. Q, W, E, R, T, A, S, D, F, G, Z, Z, Z no sirve, X, X sí sirve, C, B. Como podemos ver, algunas de las teclas no funcionan correctamente. Resumiendo, sí podemos crear nuestro propio teclado de membrana, pero me tomó 2 semanas crearlo y no todas las teclas funcionan. Les dejo el código en la descripción del video y espero que les haya gustado. Hasta luego y gracias.